Dinul Islam yián foóñsai diyé dé tamam insán zedún asé bekkúne kobul goré dé endilla gorí ar. Bekkúne kobul goré. Kiyólla hoilé din Islamor mazé ekkán kaida asé dé, kaida yián insán bekkúne mane dé yián. Yián óilde honnán akhlak. Zendilla hóraf ók goi insán, zendilla kafer ók goi, murti fuza gorók goi, bedini ók goi, walakin akhlak hoó dé yián tará bekkúne mani zagói. Akhlak hoó dé yián bekkúne toslim goré. Alem óite, jahel óite, gura bura, to bekkúne toslim goré. To akhlak hoó dé yián ekkán Allah Azza wa Jalla insánor gaar mazé ekkán fitrot yián diyé, ar insánore Allah endilla fitrot diyé dé, akhlak zar bútore asé, hámaha maincé ítare fosón goré. Tobi'i. Toi din Islam yiánore Allah Azza wa Jalla din banaiyé dé. Zedún maincé akhlak ókkol, bála akhlak báfe, zendilla kafer ók goi, zendilla hóraf ók goi, bála akhlak te yián mane yián din Islam mazé asé. Ótoba din Islam yián zikká zikká kabil kobul. Zere zere kabil kobul. Din háisiyote kabil kobul. Walakin din yiánore daháite maincóre, din yiánore, din yiánor muamala yián, kaida yián zahér goitté maincóttu gora foribó. Maincé gorí no zane dé hodún. Zetará niki dinor akhlakor kaida yián loi borabor fit gorí soli zainné, íte onekkán din Islam maincór muúntu añçer, maincé onekkán din yián kobul gorí féla. Lekin zarttu niki saircó bicói asé, forothai asé, te óilde musolman dawa gorer, uçé sár dé ki kaferor ham, akhlakor honó sefot nai, hámaha íte endilla bedin ógare muúntu zaile din Islam yián bedin, yián din yián no, yián sóiyi no, yián insáne fosón goré dé din no hoó. Tar zoriya óiye dé. Hétolla Nobi sallallahu alaihi wasallame din Islam yián akhlakor din dé yián añára hoó dé, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Hoó dé Allah añáre foóñsai diyé dé akhlak zedún niki gom gom bála bála bulondi akhlak asé, yián fura goríbolla. Yián fura goríbolla. Honó uggwá duniyar mazé kafer óite, bedin óite, honó ekkán bála akhlak yián Islamor bútore nai hoi no fare. Yián musolmanor adot akhlak no en hoi no fare. Yián hás nasara ókkolor, yián hás Buddhist ókkolor hoi no fare. Zodi akhlak sóiyi akhlak, insánor fitrot loi bonadin dile óibo. Yián Islame agottú dawot. Islame agottú yián ekká dawot diye. Hétolla buli, ar Nobi sallallahu alaihi wasallam Allah Azza wa Jalla tarif goijjé dé, sobse boro tarif ki? Akhlak. وإنك لعلى خلق عظيم. Allah hoó dé, ya Rasulullah, tuñí beci bála bulondi akhlak loiyaré asó. Tuñí Allar eto boro nobi en no hoó, tuñí eto boro gom manúic en no hoó, tuñí eto boro elómdar en no hoó, tuñí eto boro dhoóñr manúicor fua en no hoó, tuñí eto cúndor en no hoó, akhlak wala en hoiyé dé. Aisha radiyallahu anhar hañsé báifote aiyóre hoó dé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor akhlak hondilla? Kiyólla Nobi no dekí, tabiin óiba no dekí. Yá to uggwá manúic aiyóre fusár lor, Nobi no dekí. Ya Ummul Muminin, hondilla akhlak Nobi sallallahu alaihi wasallamor, ekkán añáre hoó na. Yáni Nobi sallallahu alaihi wasallamor tarif, Allah engori tarif goijjé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor yáni muhabbot bekkúnottu asé. Nobi ibá ajib cán, ibár akhlak keén de, keén gorí faijjé de. Aisha radiyallahu anha hoó dé, tui Kuran foros né? Hoó dé fori. Tui Kuran Corif Allah ki hoó? وإنك لعلى خلق عظيم no hoó? Hoó dé hoó. Hoó dé Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó dé Kuran Corif zendilla, Nobi endilla. Nobi sallallahu alaihi wasallame Kuran tui, ere zendilla Kuran Corif, Kuran Corif mazé akhlak ókkol fora, Kuran Corif zeddún akhlakor hotá hoiyé, zeddún adobor hotá hoiyé, Nobi héngori solé. Ebbe honó forok nai. كان خلقه القرآن. Hoó dé Nobir akhlak Kuran. Yar tole Aisha radiyallahu anha ar lamba mesal di no fare. Toi noile ar din yián zeéñtte niki aiccé, kuffar ókkol kobul no gorér. Kiyólla? Kuffar din loi no bonde tolla. Tarár murti fuza, tarár córab hána, tarár burai, tarár noile bout dhoilla ham ín, taráttu gom no lage. Walakin tará Tará din Islam yián firai di no fare, lothai di no fare. Din yián batil hoi no fare. Kiyólla? Kiyólla? Kaida zibá niki insán bekkúne niki fitrot loi toslim gore, akhlak, din Islam bekkún asé tolla. Ulda no. Din Islam hono uggwá ayat nai, hádis nai. Ettira córa ki hái fariba? Mone hoilé nai. Folana uggwá ducmon tui ze mone mari fariba nai. Ducmon buli, tare tui zulum gori no fariba. Ducmon óile udda. Lekin kuffar ókkole, bedin ókkole ducmon ore zulum gore. Lekin insanor fitrotor mazé, akhlakor mazé, tor ducmon óile tui zulum gori no fariba. Din Islam en hoó. To subhanallah, Nobi sallallahu alaihi wasallam zeñtté niki nubuwot loi aiccé, tará Nobi sallallahu alaihi wasallam fol hoó, jadu hoó, cáer hoó, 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 maincóre firai dibolla. Lekin Nobi sallallahu alaihi wasallam misá hoi no fare. Nobi ibá misá hoi no fare. Nobi ibá misá hotá hoi no fare. Nobi ibá biyadob, en hoi no fare. Nobi ibá akhlak cúndor no, en hoi no fare. Nobi ibá maincóre guzore, en hoi no fare. Nobi ibá maincór loi biyadobi gore, dhoóñr izzot no gore, gurare, yani, bála bortón no gore, murobbi nathá no, yani, murobbi nathá en no hoó. Nobi ibá uggwá foicá hái en no hoó. Nobi ibá zulum goijjé en no hoó. Hoi no fare, tuwai no fare tará. Nobir golot tuwaite, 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 tuwai no fare de ki hoó? Hoó de fol. Hoó de jadu. Hoó de Nobi ibá cáer. Lekin misá hoi no fare. Abu Sufiyan Cámor mazé, Folostinor mazé foóñsce. Tijarotor mazé. Yá kafer ítara. Sulhul Hudaybiya baade. Tarfore hozzon kafer asé, foicá wala, tijarotor mazé giyé de. Baitul Maqdis ore Folostinor mazé foóñsce ítara. Herakal Rumor raza, íte mataiye ítarare.